Kita kiko? Kansa di politik? No ruman, ta wol a kuminsá. Welkom na Guia Electoral 2024. Ki nos tin hasi kinanan? Papia di politik. Aruba ta politiek berzik? Wel ruman bo no a wak nada ainda. Ta wol a kuminsá. Kampaña ta bai kuminsá, bòshi gañamentu, pero p'esei nos ta ei. Power by Awe Mainta, nos ta bai duna bo tur e informashon ku bo mester pa dia di vota por ta bo kis p'esun ku bo mes kier. Si no, bo ta kis p'esun ku nan kier. No wòri bo ruman. Nos ta ei i nos lo guia bo. Den e programa kinana nos ta hasi diferente kos, entrevista, nos ta bai wak kampaña, nos ta bai topa ku kandidatonan, nos ta bai wak evaluá si nan ta bezig òf nan ta kiko kiko e informashon ku nan ta trese pa bo. Bunch of BS basically. Pa tur e cuatro aña nan no bisa bo nada, enton awor nan ta bin bisa bo tur cos. No worry bo, nos ta trece pa bo, nos ta pone bo dilanti y ojalá cu e por yuda pa bo bisa bo sa kico, no, no ta esaki toch mi ta ta kier, mi kier miho. E ta ora pa nos exigi mihor, nos mester por haci mihor. Dus, no keda grita ku si, pero e politikonan, no, bo mes tin ku hasi un kambio promé. No keda pegá den pasado, no keda pasá ken a hasi kiko, mi no ta interesá ken su tata, mi no ta interesá den nada di esei. Kiko bo por hasi djobo padilanti. I si bo no ta e persona ku bo por hasi algu pa Aruba djobo padilanti, hala laga otro hende hasié no. Ki bo ta keda molestiá hende kada tantu aña ku e mesun story? Ban sigui. Almain ta presentá un serie di artíkulo. Bo no ta gusta lesa? No ta problema, nos ta tres'é pa bo riba video, nos ta pone riba podcast pa bo por wak. Un di e gruponan ku ta bai determiná e elekshon 2024 ta e Gen Z-nan. Ken ta Gen Z? Uy ruman, Generashon nobo, muchanan yòn pero skèrpi. Nan ta hende ku no ta tuma BS for di yun hende. Bo no wak nan, nan tin nan mesun kultura, nan tin nan mesun style, nan tin nan mesun vibe. I anos ku ta Gen X, un poko mas bieu, ruman, nos no ta komprendé kiko nan ta pensa. Pero nan ta ei i nan ta bai eksigí e polítikonan muchu mas ku anos a eksigí nan. Pasobra nos ta grita, nos ta zundra, pero alfin nos ta bota mesun kos. A nan no, a nan ta bai vota riba locual cu nan kier. E di dos grupo, pensionado. Dicon e ta importante? Pasobra pensionado semper ta ta existi. No, pensionado ta importante pasobra nan ta cansa. Pensionadonan sa cu 1200 y pico florin, ruman, ni cu bo duna nan 30 florin no ta yega. Si nan no tin steun di famia, si nan no tin otro hende pa back nan up, un pensionado simplemente no ta biba na Aruba. Asina fácil e ta. E di tres grupo, latino. Sí, latino atrobe. Problema di latino ta ku nan a sali for di un situashon difísil kaba. Dus nan ta rekonosé kiko ta un polítiko gañadó. Simple as that. Ora ku yega momento nan ta bolbe bin, DJ ta bin bisa bo ken pa vota ruman. DJ di radio e ta. un MC, pero di ripiente e ta e experto den politica pa bisa bo pa ken pa vota. Y bo ta bay su tras. Esey ta e pio. Bo ta bay su tras pasobra e ta un popular, e ta influencer. No ruman, awor ke ta ora pa bo bay wak ki programa, kiko nan ta haci. Ku nan ta bay bisa bo ku nan ta duna bo permiso, ku nan ta bay hisa pension, of ku no e futuro ta di e hobennan. Ruman, e storia no bo a scucha caba toch? Tur hende tin añas ta skuchando e mesun kos. Kiko ta diferente bia akinan? Dikon mesun kos tur ora? Esei nos ta bai papia riba un grupo interesante, e grupo ku no ta vota tradishonal, ni avp ni mep. Na 2013, ruman, 6000. 2017, 12000. 2021, 18000. Kiko ta bini la 2024? Nos ta pronostica ke lo dal 20000 hende ku no lo bai vota ni avp ni mep. Bo ta imagina bo? 20000 voto, shete asiento mas o menos, ku no lo bai vota pa e dos partido grandinan. Trabou ta bai ta duro pa nan. E storia ku nan ta bai trese mester ta hopi bon, pasobra si no nan no ta bai logra konvensé e hendenan. I e hendenan ta gewoon fadá, kansá, nan a wòrdu engañá tantu asina ku nan no ke tende nada mas. Ya, na bo abo mes na su lugá. Abo mes ta pensa ku konchi bo sa atrobe mesun storia bin mi kas, no abo nan no yega mi kas. Asina ta ruman. Ora ku nos yega na 20.000, si bo koy sinku asiento ku ta rezetel, ta bai resta asiento pa e partido nobonan. Ken ta e partido chikitonan, e nobonan ku ta bai lanta kabes? Marisol tin un asiento mas un rezetel, e ta bai keda kuné? Kiko e ta bai hasi? Rais ku a sali for di koalishon no di miho manera. Rais awoki praktikamente ta luchando pa eksistí. E ta bai keda ku su asientonan i si e pèrdè nan ken ta haya nan? Akshon 21, Futuro di Gerlin, PPA di Otmar òf Rijkson. Tur eseinan nos ta bai analisá, nos ta pone bo dilanti, nos ta bis'é bo sa. Den nos humilde opinion esaki ta BS. Simplemente otro smoke screen mas, otro show mas. I bo ta bai, bo mes ta bai ripará, nos tin no bisa bo, bo sa, pero tin bia bo ta asina siegá òf bo ta asina manera den e trip, anto ku bo no ta bai ripará kiko nan ta hasiendo. Pero p'esei nos ta bai pasa, nos tin papia ku nan, Hasi nan pregunta. Abo tin pregunta? Kiko abo lo hasi? Ki pregunta abo lo hasi ku un politiko bin para banda bo? Awo ki lo meti un politiko banda mi, anto e politiko kinanan ta bai bisa mi, bo sa kiko pueblo kerido? No. Kiko bo ta bai pensa i hasi ruman? Kiko nos por puntra bo? Kiko nos por bisa bo di bèrdat? Nos mester kontesta, nos mester idea, nos mester plan. No e mesun storia di kada biaha. Awor ke trobe tur hende tin plan di reskate, reskate di kiko? Reskate kon? Si bo por reskatá ni bo mes. Anto bo ke bai plan, no nos tin un plan, plan kiko? Un ke un ta kla i e otro ta bòlter ku. Bòlter ken? I kla ku kiko? Kla ke kartera, kla ku kiko? Ke men den e Temporada ku ta bai bin, nos ta bai bin pa bo, nos ta bai saka bo, nos ta bai hasi bo pregunta i djeinan nos ta bai wak si di bèrdat bo tin e bòlsnan pa bisa nos bèrdat kiko ta pasando. No wòri ku e show, no wòri ku e smoke screen, no wòri ku tur e fanfaria, e bisiñanan ta bin saka bo pone preshon, no ruman, nada di eseinan no ta bai traha mas. Nan sa, nan mes sa. Bandera, pechi, t-shirt, un tempo ta ta mane mi ta vota pa bo so mi haya t-shirt. Awe dia nan ta bisa bo sa ni pa laba auto mi ke bo t-shirt. Ke men tur kos ta kambiando, e bida ta kambiando, e mesun pensionadonan ei ku nan a laga bandona tur e tempo ei ku no por biba, awor nan ta koriendo buska nan voto. Pakiko? Pasobra ta nan ta ta karga e dos partidonan ei pa añas largo, pero awor ku nan ta penshoná nan ta ripará, no ruman, bo a laga mi na kaya tambe. Mi a traha trinta, kuarenta aña pa mi haya penshon, ta bo ta duna mi un miseria? Bo no no ta no bo no tin tino. Awor, no, polítiko ta bisa bo si, pero e fondonan ta limitá, ruman. Mi no ta interesá e fondonan ta limitá, mi ta interesá ku abo tin ku bai zòrg pa mi por biba drechi. Asina tin ku bai. E exigí. Ora ku si nan bin bishitá bo, wèlkòm. Rubiano ta un hende hopi nice. Wèlkòm. Drenta mi kas, sintá bo einana pa mi hasi un par di pregunta. Asina fásil e ta bai. Den e siguiente edishonnan aki, nos ta bai hasi diferente, diferente. Nos ke hasi diferente. Nos no ke hasi e mesun konan tur ora. Nos no ke bai e programa, bon dia, esaki ta, no, nos ke bai hasi el Hopi los, hopi diferente, pa nos por bai sa ke politiconan, bai sa ke campañadornan. E campañadornan tin bia ta duna bo mas berdad ke politiconan mes. Ta nan ta den solo bayendo cas pa cas, ta nan ta haya zundra. E politico ta yega, sintu dos minuut y siguiente cas. E campañadornan ta esun ku ta bati bis, meneer, mi mag dos minuut di bo tempo? Trankilo, no worry bo, keda bo chele nan. Awe mainta, hunto ku Guia Electoral 2024, ta bai trese tur informashon pa bo. Nos ta topa next time, ruman.